Hmm, mantap, mantap bener. Genggap bu. Makasih sana lah hadir. Baga banyu lah lama ndak basura. Hmm, terima kasih lah hadir. Lah sampai balik kok mah. Nah, lama awak ndak live mah. Yo, terima kasih lah hadir sadoena. Lah 20 orang. Yo tambulai. Maaf ambo alun bisa buat musik lah. Gua di kampung masih payah gini. Dia alun bisa doh. Alun lai. Alun. Ba aga babini lai. Pitian ndak doh. Kalau mau babini itu harus punya piti lah. Hmm. Babini itu harus punya piti gadang. Kalau cuma piti sakit mana bisa doh. Enggak doh. Ba aku bisu. Kok lai jale mbaknya? Alun lai. Belum. Ya maaf. Alah baca. Bang udah punya istri atau belum? Bang bapaknya bisu atau enggak sih? Mana tahu. Den kalau mau nyepam pesan jangan di siku pesan lah kau masuk spam beko pesan kamu. Jangan. Alah kalau fan puding pesan. Yang nyepam. Komen anin lo elok. Jangan pakai spam. Paham? 5 menit. Alah 20 orang lah. Alah. Like-nya baru cie aku Masih banyak like-nya. Tuh super chat ada di situ pojok kanan teh itu kasih super chat. Beko awak buik ikon lah musik Minang lah yang naranca. Ngopi dulu lah. Panik kalau beko nggak ngopi lah. Mantap. Terima kasih sana. Like jom. Ba kabar sana non di rantau dan di kampung nah. Kampung makin sari gini pencarian. Ekonomi dado. Piti kaluar tarui mah. Piti ndak ado piti masuk do. Anyang kapalo den. Siang. Alah kampung kamu mandeh ya. Di kampung apa gua? Piti Sari, Karaju Sari, Sadoe Sari loh. Piti nan keluar gadang-gadang, dado pencarian. Cari pakan kambiang, cari kayu baka. Alah. Anyang kapalo.
Aduh sana Karajo nak. Kalau iyo lah komen dengan video awak ngo. Komen di live awak kalau ada Karajo nak. Ajak-ajak lah ambo. IKM dan dari siko mah. Kurang jaleh tuh. Alay. Piti masih sari kok di kampung mah. Karajo pun sari banai. Kampung cumu cari kayu bakar, cari rumpui, makan kambing. Aku mah dapat piti mah. Kambing orang loh, bukan kambing awak. Alay. Apa indak panjang tambah panjang kepala den. Alah. Nasib anak laki-laki ya. Itu bana. Be abu di atau tungku mah. Karena yang angin beko tahapui no. Anak laki-laki awak jelaskan. Jalih nak. Awak laki-laki, anak laki-laki. Seperti abu di ateh tumpu. Sewaktu-waktu bisa do kabur. Terhembus angin. Itulah nasib anak laki-laki. Tinggal di rumah tua. Iya aja. Kalau di Jawa kini mah patrilineal. Kalau di Minang kan matrilineal. Jadi harto itu sagaloe nandape perempuan padusi mah. Nak laki-laki ndak dapet tuh. Super pelaksananya. Oh, terima kasih. Ah. Kampung mau cari piti ya. 50.000. Limpul pun payah kini. Mau cari 10.000 payah pula. Apalagi mau cari limpul. Sampai badan iko sakit. Puning ndak do dapet arah 50 no. Makin gapuk badan mah gaek pula. Ada gaek ini. Kalian yo pak bepaneh-paneh mana enggak kalian do. Makin kalian do awak do. Tumbuh jenggot, jambang, kuah kumih ha, kolabe mah. Lah makan kawan. Makanlah lai. Aku sakit kalau gigi makan. Makanlah lai. Kalau tidak makan bah sakit beko. Ngopi lah kawan.
Indah ado sambal ado. Indah ado guli jariang indah ado lah ke gulai palu. Nan ado. Sayu Japan. Tio ari sayu Japan. Ikan asin, sambal, ladu kutu mah. Tapi paru ya mak. Wah aku mau ke sambal ladu. Piti pun payah. Buat sehari-hari pun lah alhamdulillah buat makan lo. Bah mau ke sambal ladu, kepala ikan, karandang wah. Iyo makan rendang kalau indah rayo. Tak pernah do makan rendang. Nah kalau iyo tiap hari makan rendang bah pitinya. Ndak ada biti awak den. Itu iyo jale. Alah donasi pun alhamdulillah sana. Alah 2 tahun awak di kampung itu. Aduh nado perubahan lain. Si sari mana no. Terima kasih ala sana yang lah di live Ampura. Oh, awak tutup live ko lah 15 menit ko. Bisa sambung lagi. Yo. Salam dulu sana kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.